ס'האלט מען דף ל' ז עמוד ב' די צוויי פינטלעך והחטאת שתי מתנות. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ר' חנא זכריה עליו השלום די חודש של חספנצה רבי יוסף ליסאווער ר' חיים מאיר שטעקל לעילוי נשמת זייערע זיידעס רבי אליעזר בן ר' ישראל משה משה שטעקל corrected משה ליסאווער חיים מאיר שטעקל whatever שוין either way יא לעילוי נשמת די זיידעס רבי אליעזר בן ר' ישראל אברהם ר' קלונימוס קלמן בן ר' בנימין אויך sponsor פאר די מלוה מלכה, ר' אפרים מיללער נשמת זיין זיידע ר' ישראל שלמה אליהו בן ר' אשר אנשל אליעזר, די ערשטע יארצייט, און אויך איינער פון די שטארקע תומכים פון די שיעור לעילוי נשמת די זיידע ר' אברהם בן ר' שיע צבי עליהם השלום. ס'האט געשטאנען אין די משנה, צווייטע חלק די פסק פון בית שמאי אין די משנה, והחטאת, די חטאת דארף האבן פיר מתנות אויף די מזבח, פיר מאל דארף מען שפריצן אויף די מזבח, די מינימום זאגט די בית שמאי איז שתי מתנות, as long as you די two you're fine, אבער די צוויי איז mandatory. אמר רב הונא מאי טעמא דבית שמאי, what's the reasoning פון בית שמאי אז צוויי איז מעכב די כפרה? ווייל ס'שטייט לגבי די מתנות הדם ביי פארשידענע חטאות, פארשידענע וואס מ'האט געגעבן אויף די מזבח החיצון, קרנות קרנות קרנות, ס'שטייט דריי מאל די ווארט קרנות, די ווארט קרנות איז בלשון רבים, ממילא גיי איך ארויסלערנען אז ס'מיינט שתי מתנות each, סך הכל, הרי כאן שש, a total of six, און היות ס'איז נאר דא פיר corners אויף די מזבח, ארבעה למצוה, recommended איז טאקע פיר, און שתיים לעכב אבער צוויי איז mandatory. נאר אין די משנה איז געשטאנען שיטת בית הלל אז אפילו ביי א חטאת בדיעבד איז אויך כשר בדיעבד אפילו נאר מיט איין נתינה. די בית הלל, די בית הלל זאגן כ'גיי דרש'נען די זעלבע ווערטער אביסעלע אנדערש, ווייל צוויי פון די דריי קרנות שטייט אן א ו', שטייט קוף ריש נון סוף, קרנת קרנת each בלשון יחיד, ביי די דריטע מאל שטייט קרנות מיט א ו' א לשון רבים, so that's like two, so הרי כאן ארבע האבן א total פון פיר, ווייל each פון די צוויי קרנת איז איינס, די קרנות איז טאקע צוויי א total אויף פיר, נישט קיין זעקס אזוי ווי בית שמאי האבן געוואלט זאגן. אויב אזוי גיי איך דרש'נען שלוש למצוה, לכתחילה דארף זיין דריי ואחת לעכב, דאס הייסט כדי דרש'נען דריי מתנות זענען געזאגט געווארן למצוה ואחת לעכב און איינס גייט מעכב זיין, כדי מכשיר צו זיין די קרבן דארף זיין לכל הפחות one donation איין נתינה פון בלוט. פרעגט די גמרא ואימא כולהו למצוה, אפשר זאל מען זאגן אז אלע פיר זענען נאר recommended בדיעבד אפילו האסט גארנישט געלייגט זאל אויך זיין כשר, ווייל סך הכל דו האסט פיר מתנות, און דו זאגסט מ'דארף עס זאגן אז ס'איז דא א מצוה צו לייגן די פיר מתנות, די פיר locations, אויב אזוי you have nothing extra צו זאגן אז איינס זאל מעכב זיין, אפשר זענען אלע פיר recommended. זאג מיר ביסט גערעכט. פון די קרנות אליינס וואלט איך נישט געקענט ארויסלערנען אז מתנה אחת איז מעכבת, ווייל איך דארף אלע זאגן אז פשוט אז ס'דא א מצוה צו לייגן אויף אלע פיר it's recommended. אבער דאס איז קלאר אז איינס גייט יא מעכב זיין, ווייל כפרה בכדי לא אשכחן, אונז זעהן מיר נישט אין ערגעץ אז אנלייגן בלוט זאל זיין א כפרה, ממילא איינס דארף זיכער זיין, so ס'איז א סברה, אפשר טאקע נישט קיין לימוד פון א פסוק, אבער א סברה at least איינס איז מעכב. און ואיבעית אימא אויב דאס האט געזאגט א צווייטע תירוץ, היינו טעמא דבית הלל, כ'וועל זאגן די reason פון די בית הלל איז וואס איינס איז מעכב, ווייל לכאורה איז דא א סתירה צווישן די משמעות פון די ווארט קרנות לויט ווי אזוי מען ליינט עס צו ווי אזוי מען האט עס געשריבן, ווייל based ווי אזוי מען ליינט עס איז דא א total כאילו ס'וואלט געשטאנען קרנות מיט א ו' ביי אלע דריי מאל, א total of six. Based אויף די כתיבה איז נאר דא פיר. So אהני מקרא ואהני מסורת, מ'גייט דא מאכן א שטיקל פשרה, אונז האמיר די קריאה אונז האמיר די כתיבה, אהני מקרא לטפיה חדא, די ליינען בלשון רבים גייט צולייגן one above, וואס דאס גייט זיין אזוי ווי דאס גייט רופן די מקרא ווי אזוי מ'ליינט עס, one more one extra, ואהני מסורת לבצירה חדא, די וועג ווי אזוי ס'שטייט געשריבן גייט אראפנעמען איינס, קומט אויס די תורה איז מרמז אויף פינף מתנות, וואס הייסט פינף? ס'דאך נאר דא פיר, פיר איז recommended. איינס גייט מעכב זיין. אלא מעתה אויב אזוי וויאזוי גייסטו מסביר זיין אנדערע פלעצער ווי ס'איז אויך דא א similar דרש? שטייט ביי די פרשה פון תפילין של ראש לטוטפות לטוטפות צוויי מאל אן א ו' און איינמאל שטייט לטוטפות מיט א ו'. הרי כאן ארבע לכאורה האבן מיר דא אויכעט פיר ווייל דו האסט צוויי אן א ו' איז א לשון יחיד, איינס מיט א ו' וואס איז א לשון רבים איז פיר, א total אויף פיר. So לכאורה וויפיל בתים דארף מען האבן? די פסוקים איז דא א סתירה צווישן די מקרא און די מסורת, אזוי ווי מ'האט געדרשנט ביי די קרנות, אפשר זאל מען צולייגן, זאל מען זאגן אהני מקרא ואהני מסורת, אונז גיימיר קוקן וואס שטייט אין פסוק, אונז מ'גייט קוקן וואס שטייט ווי אזוי אונז האמיר די מסורה ווי אזוי ס'שטייט געשריבן, ווי אזוי מ'ליינט עס, חמשה בתי בעי למיעבד, אפשר זאל מען דארפן האבן פינף, א total of five, נישט פיר, פארוואס פירט מען זיך נאר צו האבן פיר? זאגט די גמרא סבר לה כרבי עקיבא האלט אזוי רבי עקיבא דאמר וואס ער זאגט אז די מקור פאר דעם איז תת בכספי שתיים, פת באפריקע איז שתיים, צוויי אנדערע nations, צוויי אנדערע פלעצער, צוויי אנדערע לשונות, אז each פון זיי איז צוויי, א total of פיר. Now, לכאורה איז שווער, די תורה האט נישט געקענט שרייבן לשון קודש ווערטער, פארוואס טאקע דארף מען בארגן ווערטער פון אפריקע, פון כספי, אונז האבן מיר גענוג, קען שרייבן שניים, שתיים, בית, איך ווייס, whatever לשון ס'זאל נאר זיין. אבער די של"ה הקדוש שרייבט. די וועלט איז באשאפן געווארן אין לשון הקודש. רשי שרייבט אין פרשת בראשית אויפן פסוק לזאת יקרא אשה כי מאיש לקחה זאת, רשי זאגט מכאן שנברא העולם בלשון הקודש, די וועלט איז באשאפן געווארן מיט לשון קודש. נאר וואס דען, אין דור הפלגה איז געווארן א בלבול, מען האט אויסגעמישט די וועלט, מען האט באשאפן עטליכע שפראכן, אלע שפראכן, היות די שורש פון יעדע לשון איז דא עפעס א לשון קודש ווארט, עפעס אין די תורה, ווייל יעדע לשון האט עפעס א שייכות צו לשון קודש, so מיט די ווערטער טאט און פאס איז די שורש די מקור פון די צוויי שפראכן פון כספי און אפריקע, פאר דעם האט די תורה עס געשריבן, דאס איז זייער יניקה from where they get it. עס ווערט געברענגט אז ער איז געווען א חסיד פון חידושי הרי"ם איז אמאל געווען אויף ראש השנה ביי רבי לעזער'ל דזשיקובער, די יארצייט איז געווען יעצט שבת ג' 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 חשוון, און ער האט געזאגט תורה אויף די רינדעכדיגע חלות, אויף אידיש רופט מען עס אן ראדיש, ראדיך, ראדיש, איז דאך געווען, עס איז געווען א פלא, ווי קומט צו זאגן תורה אויף א אידיש ווארט, וואס פאר, it was interesting, ער האט עס אוועק געמאכט, על כל פנים ער איז צוריק געקומען צום חידושי הרי"ם, האט ער געפרעגט ווי איז ער געווען יום טוב, האט ער געזאגט ער איז געווען ביים דזשיקובער, ביי רבי לעזער'ל דזשיקובער, און ער האט איבערגעזאגט, ער האט חוזק געמאכט פון די תורה, האט דער חידושי הרי"ם געזאגט ער זאל בודק זיין די תפילין, געטראפן די תפילין ס'איז טאקע געווען פסול, so he was shocked, ער איז געווען זייער surprised, איז צוריק געגאנגען צום רבין, וויאזוי וואס איז איינגעפאלן די רבי איך זאל טשעקן די תפילין? האט דארט אזא חוזק געמאכט פון דעם וואס מ'האט געזאגט תורה אויף אידיש, האב איך פארשטאנען דו האסט א פראבלעם מסתמא מיט די טאט און די פאס, וואס איז אויך אנדערע שפראכן וואס איז געשריבן געווארן אין די תפילין, אבער דו זאלסט בודק זיין וואס דאס איז אויך פון אנדערע שפראכן און דו האסט עס אוועקגעמאכט, מ'קען עס נישט, don't take it so lightly. זאגט גמרא אלא מעתה, אויב אזוי לאמיר קוקן נאך פלעצער וואו ס'איז דא א חילוק צווישן די קרי און די כתיב. שטייט ביי פרשת, ביי פרשה פון סוכות, ביי סוכות, ביי סוכות צוויי מאל אן א ו', און איין מאל ביי סוכות מיט א ו'. לכאו' פון דעם דרש'נט די גמרא אין סוכה דף ו' עמוד ב', וויפיל ווענט מען דארף האבן פאר די סוכה, so בית הלל וואלט געדארפט זאגן א similar דרשה, ס'איז דא א סתירה צווישן די משמעות די מקרא צו די מסורת. מצד אחד, די מקרא זאגט ס'איז מרמז אויף זעקס ווענט, ווייל דאס סוכות לשון רבים times three times two each a total of six. די מסורת איז לכאורה נאר פיר, so אהנע מקרא ואהנע מסורת וואלט מען געדארפט זיין איינס געבט צו איינס און איינס נעמט אראפ איינס, חמש חמשה דפנות בעי למעבד וואלט מען געדארפט האבן א total of פינף ווענט, ס'וואלט געדארפט הייסן א pentagon, ווייסט פארוואס הייסט די pentagon א pentagon? ווייל די פינף corners הייסט pentagon, וואס? יא, הייסט די pentagon, און אויב אזוי וואלט די סוכה געדארפט האבן פינף ווענט. ל"ח עמוד א' זאגט די גמרא התם, דארטן דל חד, I'm sorry? דל חד לגופיה, נעם אראפ פון די חשבון איין גאנצע רמז, in other words one of them is not extra, ווייל כ'דארף וויסן די עצם דין פון די סוכה, וחד לסככה, און נאך איינס דארפסטו האבן אז ס'דארף זיין סכך אויף די סוכה, in other words, די בית הלל רעכענען טאקע די number וואס איז מרמז אויף די סוכה which is a total of five, אבער צוויי פון זיי גייען נישט מרמז זיין אויף די ווענט, איינס דארפסטו האבן אז די עיקר חיוב איז צו זיצן אין די סוכה, און איינס אז מ'דארף צודעקן די סוכה מיט סכך. even though ס'איז א פשוט'ע זאך אז מ'דארף האבן סכך ווייל אן קיין סכך האסטו נישט קיין שם סוכה, אבער פאר דעם איז דא על כל פנים מיט דעם אלעם היות האט די פסוק געדארפט זאגן די צוויי ווערטער, ס'איז אויך דא הלכה למשה מסיני אז ס'דארף זיין דריי ווענט, so די דריקטע די דריי ווערטער גייען מרמז זיין וויפיל די ווענט דארף זיין, ווי גרויס די וואנט דארף זיין, ס'זאל אראפנעמען איינס. קומט אויס פון די פינף רמזים איז נאר געבליבן דריי וואס זאגן די number of סוכות, אתאי הלכתא קומט הלכה למשה מסיני גרעתא לשלישית און געזאגט אז די דריטע וואנט קען זיין ווייניגער ואוקימתא אטפך אז ס'איז גענוג אפילו א טפח פאר די דריטע וואנט. אויב אזוי קען איך נישט באשטימען די צוויי ווענט מיט די טפח, איך קען יא שטימען ס'זאל שטימען מיט די לימוד פון די מקרא און די מסורת אזוי ווי אונז האבן מסביר געווען די מסורה ביז אהער, we taken everything to account. אלא מעתה אויב אזוי לאמיר קוקן ביי א צווייטע זאך, ביי א פרוי וואס האט געבוירן א נקבה, שטייט אין פסוק וטמאה שבועיים, ליינען די מקרא מיינט פשוט שבועיים מיינט צוויי וואכן, אבער ס'ווערט געשריבן אן א ו', אז מ'קוקט אויף עס אן נקודות וואלט געשטאנען שבעים, זיבעציג, so אהנע קרא, לכאורה אונז האבן יעצט א total פון צוויי וואכן one way אדער זיבעציג די צווייטע וועג, so אהנע קרא ואהנע מסורת, וואס מיינט צווישן די צוויי גייט מען מאכן א פשרה, ארבעה מסריין בואי למעשה וואלט זי געדארפט זיצן 42 נישט 14, וואס עפעס 42? היות לויט בית הלל נעם איך סיי די מקרא סיי די מסורת, make a total און I look at the difference צווישן די צוויי, so צווישן 40 און 17 איז די total 56. כ'וואלט געדארפט מאכן א פשרה פון אינצווישן, האלב דערפון איז 58, so זיין מוסיף, האלב דערפון איז 28, זיין מוסיף די 28 אויף די 14, which is a total of 56, וואלט מען געדארפט זיצן, נאכאמאל, 28 plus 14, מיין math איז נישט אזוי גוט, איז 42, וואלט מען געדארפט זיצן forty צוויי און פערציג טעג, נישט נאר צוויי וואכן. זאגט די גמרא שאני התם דארט איז אנדערש דכתיב בנידתה, דארט שטייט אין פסוק similar כנידתה אזוי ווי א נידה, איז משמע אז די תקופות פון די פרוי די יולדת דארף זיין similar צו די נידה which is צוויי וואכן, so די תורה האט צוגעגליכן די יולדת צו די נידה ווייזט there's something similar צווישן די time וואס מען האט allotted פאר א נידה versus א יולדת even though they're not exactly. אבער עס דארף עפעס זיין similar. So די נידה איז טמא איין וואך מעיקר הדין מדין תורה. So אויב דו גייסט זאגן שבעים מיינט שבועיים צוויי וואכן, האט די תורה צוגעגליכן וואכן, נידה איז איינס און די יולדת גייט זיין צוויי. But טאמער ס'איז שבעים, there's no nothing that's similar, there's nothing in common, there's no common denominator צווישן די צוויי, ממילא גיי איך cancel ען די מסורת, גיי נאר גיין נאך די מקרא ווי אזוי מען ליינט עס. Okay, די גמרא האט געענדיגט די מסביר זיין בית הלל, יעצט גייט מען ברענגען א מקור אז מתנת דם אחת אז איינס איז מכפר אפילו ביי א קרבן חטאת, אין other words ווילאנג האסט געלייגט איינמאל די בלוט אויף די מזבח בדיעבד גייט עס זיין גענוג. So די ערשטע וועג האבן מיר געלערנט אז מ'לערנט נאר די כתיב קרנות קרנות אן א ו' און די דריטע מאל קרנות מיט א ו' סך הכל פיר, פיר איז למצוה איינס איז מעכב ווייל אן קיין נתינה זעהן מיר נישט אין ערגעץ אז ס'זאל זיין א כפרה. די צווייטע איז געווען, איך דרשן סיי די קריאה סיי די כתיב, די קריאה איז six, די כתיב איז פיר, די פשרה איז כאילו ס'שטייט פינף, אחת לעקיבא, אז ס'שטייט שטייט אזויפיל מאל, ס'שטייט צוויי מאל, און ווייסט איין מאל איז recommendation, צוויי מאל איז mandatory, און די אנדערע דריי איז נאר פאר recommended מצוה. ותנא מית לן מהכא, ס'דא א תנא פון א ברייתא וואס לערנט אין מקור צו די שיטת בית הלל פון א צווייטע פלאץ. שטייט אין די תורה דריי מאל ביי די קרבן חטאת אז מ'דארף לייגן די בלוט אויף די מזבח החיצון, שטייט וכיפר עליו הכהן, וכיפר עליו הכהן, וכיפר עליו הכהן דריי מאל, אז אפילו אויב ס'האט געפעלט דריי מתנות פון די חטאת חיצונה, פון די פיר וואס דארף זיין, ער האט נאר געגעבן איין מאל, איז עס אויך גענוג, איך דארף האבן די פסוק מפני הדין ווייל ס'וואלט געווען א סברא צו זאגן א בנין אב אז אלע פיר זענען מעכב די כפרה. וואס איז די בנין אב? איך וואלט געקענט זאגן והלא דין הוא, אפשר פארקערט, אפשר זאלן, פארקערט ווי די סברה אז אז איין מתנה זאל זיין גענוג, ווייל נאמרו דמים למטה ונאמרו דמים למעלה, שטייט ביי די תורה, די דמים, די בלוט פון פארשידענע קרבנות דארף זיין אויף די האלב, די lower half פון די מזבח, למטה מחוט הסיקרא, און נאכדעם איז דא בלוטן וואס דארפן זיין למעלה מחוט הסיקרא. אויב אזוי גייט מען מאכן א בנין אב צווישן, מ'גייט צוגלייכן איינס צום צווייטן, מה מתן דמים האמורים למטה, אונטער די חוט הסיקרא, שנתנן מתנה אחת, מ'האט געלייגט אפילו איינמאל, כיפר איז בדיעבד דא א כפרה, אף דמים האמורים למעלה איז אויך די חטאת, שנתנן במתנה אחת כיפר בדיעבד איז איינס גענוג, so אויב אזוי דארף מען נישט האבן די דריי מאל וכיפר צו זאגן אז מתנה אחת גייט פארגעבן, איך האב א פשוט'ע לימוד. אוי, קען זיין אפשר זאל מען זאגן ניין די לימוד איז נישט ריכטיג, כלך לדרך זו, גיי די path, נאמרו דמים בפנים ונאמרו דמים בחוץ, שטייט פארשידענע בלוט וואס מ'דארף לייגן ביי די חטאת הפנימיות, מ'דארף עס לייגן אויף די מזבח הפנימי, דארט שטייט אויך אז ס'דארף זיין די בלוט אויף די מזבח, און ס'דא מצוות וואס מ'דארף לייגן די בלוט ביי חטאת החיצונית, maybe אפשר זאל מען compare ן די צוויי, מה דמים האמורים בפנים, חסר אחת מן המתנות לא עשו ולא כלום, ס'האט מען געלערנט אין די משנה, די פנימיות'דיגע דארפן זיין mandatory אלע פיר, טאמער ס'פעלט אפילו איינס האסטו גארנישט יוצא געווען, קען זיין אפשר זאל מען ארויסלערנען פון די inside בלוט חטאות אף דמים האמורים בחוץ, חסר אחת מן המתנות לא עשו ולא כלום האסטו נישט יוצא געווען אז אלע זענען מעכב. Now, פארוואס טאקע גייט מען די מהלך versus די מהלך? פארוואס גיי איך מער צוגלייכן די דם החטאות החיצונית מער צו די אנדערע קרבנות וואס זענען אינדרויסן versus די קרבנות וואס זענען אינעווייניג, די חטאות וואס זענען אינעווייניג, ווייל נראה למי דומה, לאמיר זען צו וועלכע איז מער גלייך די חטאת חיצוני. דנן חוץ מחוץ, כ'גיי בעסער צוגלייכן קרבנות וואס זענען אויף די מזבח החיצון צו קרבנות אויף די מזבח החיצון, ואין דנן חוץ מפנים זענען זייער אנדערש, that's one מהלך, או כלך לדרך זו, דנן חטאת וארבע קרנות, מחטאת וארבע קרנות, לערן ארויס די חטאת פון אינדרויסן פון די חטאת פון אינעווייניג צינד זענען ביידע חטאות, עס זאל זיין mandatory אלע פיר, ואל יוכיח חוץ שאין חטאת וארבע קרנות, קוק נישט אויף די אנדערע קרבנות וואס איז נישט קיין קרבן חטאת און ס'דארף נישט האבן די אנדערע פיר קרנות. אויף דעם תלמוד לומר שטייט אין פסוק וכיפר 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 וכיפר, די ערשטע גייט ער זאגן אף על פי שלא נתן אלא שלש, I'm giving you one discount, איינס איז נישט mandatory, וכיפר נאך איינס אף על פי שלא נתן אלא שתיים, צוויי, וכיפר די דריטע אף על פי שלא נתן אלא אחת, און מיט דעם האט בית הלל ארויסגעלערנט אז נאר איינס איז mandatory, איך האב דריי וכיפר'ס, דריי זענען נישט mandatory אבער איינס יא, איינס איז מעכב. פרעגט די גמרא, והאי מיבעי ליה לגופא, די פסוקים דארפסטו האבן פאר די עצם דין אז each פון די חטאות זענען מכפר אויף די עבירה וואס פאר דעם האט מען מקריב געווען די קרבן, היות די פסוקים זענען נישט איבריג, וויאזוי קענסטו דרש'נען אז אויב ער האט נישט געגעבן די פיר מתנות האט ער נאך אלץ פארגעבן? אמר רבא בר אמר רבא האט רבא געזאגט, בר אדא מרא אסברא לי, בר אדא מרא האט מיך מסביר געווען ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק, וכיפר עליו הכהן ונסלח לו. זו כפרה זו היא סליחה, כפרה מיינט סליחה, אויב אזוי האט די תורה נישט געדארפט שרייבן ביידע, פארוואס האט די תורה יא געשריבן? איך דארף עס נישט האבן פאר די עצם ווארט פון די פסוק פאר די כפרה, איך זע עס שוין פון ונסלח, אויב אזוי איז עס יא איבריג, קען איך שוין ארויסלערנען אז אפילו האסט גע skip ט די וכיפר, די לייגן די בלוט, איז אויכעט okay. פרעגט די גמרא, אימא אפשר זאל מען זאגן וכיפר, די ערשטע וכיפר זאגט אז די כהן מאכט די כפרה אף על פי שלא נתן אלא שלש למעלה, ער האט נישט געלייגט דריי אבער אויף די ריכטיגע פלאץ, אין other words ער האט עס נישט געלייגט on the upper level, ואחת למטה און ער האט נאר געלייגט איינס פון אונטן, וכיפר די צווייטע גייט מען זאגן אף פי שלא נתן אלא שתיים למטה שתיים למעלה, ער האט געלייגט צוויי נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, וכיפר אף על פי שלא נתן למעלה אלא למטה, ער האט אפילו קיין איינס נישט געלייגט on top ער האט אלע געלייגט אונטן, אין other words ס'איז מעגליך אז די פסוקים קומען זאגן אז די וכיפר גייט פארגעבן אפילו אויב ער האט געלייגט אלע נתינות downstairs on the lower level, ער האט עס געלייגט אויפן מזבח אבער נישט אויפן ריכטיגן פלאץ, און אויב אזוי since we have this option פון לערנען אזוי פשט, וויאזוי ווייסטו אז אפילו אויב ער האט גע skip ט איינע פון די נתינות completely נישט געלייגט אויף די מזבח at all אז די כפרה איז still applicable? אמר רב אדא בר אבא אמר רב אדא בר יצחק אם כן, אויב אזוי טאמער דו זאגסט אז ס'איז נישט mandatory צו לייגן בלוט, ביטלת תורת קרנות, האסטו אינגאנצן מבטל געווען די דין פון וואס די תורה זאגט מ'זאל לייגן בלוט אויף די מזבח, דאס קען נישט זיין, איינס מוז זיין mandatory, די תורה האט דאך געשריבן די rules פאר א reason, מ'זאל עס לייגן אויף די מזבח, אויב דו זאגסט אז אלע זענען נישט mandatory, האסטו אינגאנצן מבטל געווען די דין פון קרנות. זאגט די גמרא, what's the problem? ואי רחמנא אמר אויב די תורה זאגט אזוי לבטלן, וואס איז די פראבלעם? דו האסט א פראבלעם די תורה, אויב דאס איז די לימיט פון די וויאזוי מ'גייט ארויסלערנען די דין פון קרנות אז ס'איז נישט mandatory איז נישט mandatory, איי און דו ביסט מבטל די הלכה, די תורה האט עס מבטל געווען, ס'איז נישט מיר, what's the issue? אמר רבא האט רבא געזאגט, איזהו דבר צריך שלש, וועלכע זאך דארפסטו נאר האבן דריי פסוקים צו דרש'נען, הוי אומר אלו קרנות, so עס צו זאגן אויף אידיש. יעצט האבן מיר צוויי ברירות ווי אזוי צו לערנען. שטייט דריי מאל וכיפר, די ערשטע וועג גייט זיין אז די דריי מאל וכיפר זענען מגלה even though לכתחילה דארף עס זיין אויף די ד' קרנות, בדיעבד עסטו האבן א כפרה אפילו אויב האסט נישט געלייגט אויף דריי, האסט נאר געלייגט אויף איינע פון זיי. האט די גמרא געפרעגט אפשר זאל מען ארויסלערנען פון א אנדערע פלאץ אז די תורה זאגט even though לכתחילה דארף זיין אלע מתנות למעלה אויפן קרן אינגאנצן אויבן, מיט דעם אלעם עסטו האבן א כפרה אפילו אויב האסט געלייגט on the lower level פונעם מזבח, אבער איך דארף נאך אלץ האבן פיר מתנות. נאר די פלאץ ווי עס צו לייגן גייסטו יוצא זיין אפילו למטה. אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר טראכטן פאר א second, דורך צו change ן די פלאץ פון די נתינות פון אלע פיר מתנות פון אויבן צו אונטן וואלט איך געדארפט האבן פיר לימודים. again, דו זאגסט אז אלע פיר קענסטו נעמען פון upper צו lower, דארפסטו האבן פאר each one א עקסטרע לימוד. פון אלע מתנות, דריי פון זיי זענען נישט מעכב איז גענוג. וואלט איך געדארפט האבן פיר לימודים כדי צו זאגן אז פון אלע מתנות נאר דריי פון זיי זענען נישט מעכב איז גענוג דריי לימודים. היות דו האסט דריי לימודים אויף דעם, גיי איך זאגן אז איינס איז מעכב און דריי זענען נישט מעכב. אין other words, ווען איך וואלט געגאנגען אויף די אנדערע לימוד וואלט איך געדארפט האבן פיר לימודים, since איך האב נאר דריי, גיי איך עס change ן אז דריי זענען נישט מעכב, איינס איז יא מעכב. פרעגט די גמרא, אימא אפשר זאל מען זאגן, וכיפר אף על פי שלא נתן אלא אחת למעלה ושלש למטה, similar לימוד, איינס מוז זיין אויבן, דריי זאל זיין גענוג אונטן. קומט אויס דו האסט נאך אלץ די דריי לימודים, איך דארף נאך אלץ האבן פיר מתנות, one has to be mandatory on the top, דריי קענען בדיעבד זיין at the bottom, אבער נישט אז דריי זענען בכלל נישט מעכב. זאגט די גמרא לא מצינו דמים שחציין למעלה וחציין למטה, אונז טרעפט מען נישט אין ערגעץ אז בלוט זאל זיין different levels, מען קען נישט אדער האט מען עס געדארפט לייגן אויבן אדער האט מען עס געדארפט לייגן אונטן. פרעגט די גמרא ולא? לאמיר טראכטן, שטייט ביי די כהן גדול האט גענומען זיין פר והזה ממנו, אקעגן די כפורת, אחת למעלה ושבע למטה, right? אונז האבן עס געזאגט multiple times יום כיפור, אחת למעלה ושבע למטה, וואס הייסט ס'איז נישט געווען אנדערע levels, שטייט דא בפירוש, איינס איז געווען אויבן, זיבן איז געווען אונטן, זאגט די גמרא ניין דאס איז געווען עפעס אנדערש, כמצלף. האט האט ר' יהושע אים געפרעגט וואס מיינט כמצלף, מאי כ, די גמרא האט צוגעטראפן די קשיא, געב א קוק, מאי כמצלף, מחוי רבי יהודה האט רבי יהודה געוויזן כמנגדנא אזוי ווי איינער וואס געבט מלקות, די שליח בית דין ווען ער געבט מלקות האט מען נישט געלייגט אלע אויף די זעלבע פלאץ, מען האט גע whip ט אויף אנדערע פלעצער פון די body but מען האט נישט געשמיסן, לאמיר זאגן ס'וואלט געווען א א laser וואס וואלט גע point אויף יעדע שמיץ, וואלט מען געזען אז ס'איז נישט געווען קיין צוויי אויף די זעלבע line, אויף די זעלבע height, יעדע איינס האט געהאט, ס'איז געגאנגען איינס lower lower lower, מ'האט אנגעהויבן at the top פון די body און אזוי איז מען געגאנגען ווייטער. די זעלבע זאך די בלוט האט מען נישט געשפריצט אויף די מזבח, נאר מ'האט עס געשפריצט towards די מזבח, אין די direction פון די מזבח. נאר ווען מ'שפריצט ווייט, הייבסטו אויף דיין האנט העכער, כדי צו האבן מער כח ס'זאל גיין ווייטער. so דאס איז אחת למעלה איז געווען זייער הויעך איז געגאנגען ווייט, ואחת למטה איז געווען closer צו דיר, so דיין האנט האט געקענט זיין אביסעלע lower. now, ווייטער פרעגט די גמרא, מען טרעפט נישט אין ערגעץ ס'זאל זיין different levels, דאס האט מען געלערנט אין א משנה אין מסכת יומא, הזה על טהרו של מזבח, ער האט געשפריצט פון די פר און די שעיר אויף די מזבח הזהב, שבע פעמים, זיבן מאל. דאס שטייט אין די ווארט אין די משנה דארטן טהרו של מזבח, מאי לאו וואס מיינט עס לכאורה, א פלגא דמזבח, ס'מיינט האלב פון די מזבח, ל"ח עמוד ב'. ווי זע איך אז טהרו מיינט האלב? כדאמרי אינשי אזוי ווי מענטשן האבן געזאגט, טהר טיהרא דיומא, ס'האט אויפגעשיינט די שטארקע שיינע פון די טאג, וואס מיינט דאס? חצות היום, דעמאלס איז די זון די שטערקסטע, ווען ס'איז exactly פונקט אינמיטן די הימל, דעמאלס איז די זון די שטערקסטע, זעסטו אז טהור טיהרא מיינט די half, so האלב איז געווען אויבן האלב איז געווען אונטן. אמר רבא בר שילא לא, אגליא ס'מיינט on top פון די מזבח, דארט ווי ס'איז געווען אינגאנצן clean, טהרה גייט מיינען that it was spotless, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ווי זעסטו אז טוהר מיינט spotless, דכתיב וכעצם השמים לטוהר, וואס מיינט מיט א קלארקייט, קומט אויס די שפריצן זענען געווען אלע on top פון די מזבח, און מ'זעט נישט אז האלב איז געווען למעלה האלב איז געווען למטה. פרעגט די גמרא והאיכא שיריים, ס'דאך דא די עקסטרע בלוט פון די דם החטאת גיסט מען אויס ביי די יסוד פון די מזבח, ס'איז מתנות הדם האט מען געלייגט אויף די קרנות, די rest האט מען אראפגעגאסן דארטן ביי די יסוד המזבח, זעסטו מ'האט געלייגט אביסל בלוט אויבן און אביסל בלוט אונטן, זאגט די גמרא שיריים לא מעכבי די עקסטרע בלוט דאס וואלט נישט מעכב געווען די כפרה פון די קרבן, אונז רעדן מיר פון בלוט וואס איז מעכב די כפרה פון די קרבן, אויף דעם האבן מיר געזאגט אונז זעהן מיר נישט נערגעץ זאל זיין חלק אויבן א חלק אונטן. פרעגט די גמרא והאיכא שיריים הפנימיים, די שיריים פון א חטאת וואס מ'האט מקריב געווען אינעווייניג, האט מען אויסגעגאסן די בלוט ביי די מזבח החיצון outside, דאס הייסט אפילו מען האט געשפריצט די בלוט ביי די מזבח הפנימי, די extras האט מען אויסגעגאסן ביי די יסוד פון די מזבח החיצון. דאיכא מאן דאמר ס'דא וואס זאגן אז מעכב ביי די חטאת הפנימית זאל עס יא מעכב זיין. קומט אויס אז די מתנות די עיקריות האט מען געלייגט אויף די קרנות מזבח הפנימי וואס איז געווען למעלה, די שיריים וואס זענען לויט די שיטה אויך מעכב, זענען געווען אויף די יסוד המזבח וואס איז געווען למטה. זאגט גמרא ביסט גערעכט אבער again בחד מקום קאמרינן איך רעד וועגן איין מזבח א חלק on the upper level א חלק on the lower level דאס זעה איך נישט ממילא קען דאס נישט זיין קען דאס נישט זיין פשט קומט אויס ווען די תורה שרייבט דריי מאל וכיפר קומט אונז מגלה זיין אפילו האט נישט געלייגט אלע נתינות אויף די פיר corners ס'האט געפעלט דריי פון זיי אין other words ס'האט געפעלט completely דריי פון זיי נישט אז ער האט עס געלייגט on the lower level דאס איז די מקור פון בית הלל אז אפילו א קרבן חטאת וואס מ'האט געלייגט מתנה אחת מהן בלבד בדיעבד האסטו יוצא געווען, האסט געשפריצט איינמאל אויף די מזבח, בדיעבד האסטו יוצא געווען. so מ'רעדט וועגן דמים למעלה, דמים למטה, ס'איז אמאל אנגעקומען א פרוי צו רב זילבערשטיין, און זי האט דערציילט אזוי, זי ארבעט אין איינע פון די בענק אין בני ברק, און ס'איז געווארן עפעס א אינטערעסאנטע זאך, א גאנצע עולם פון די ארבעטארערס דארט האבן אנגעהויבן האבן פראבלעמען מיט די פיס, די פיס, דער דער ווייטאג, דער יענער ווייטאג, אבער אלע מיט די פיס, און זיי האבן געזען עפעס איז fishy, something is not right, זענען זיי געגאנגען צו רבי חיים קאניעווסקי פרעגן וואס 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 זאל מען טון, האט ער געפרעגט, so די פרוי געווען די messenger צו גיין צו רבי חיים, פרעגט זי פרעגט רבי חיים, די באנק איז אפען חול המועד? זאגט זי יא, זאגט ער דאס איז די סיבה, די עצה איז מען זאל צומאכן די באנק חול המועד. ארייג גייט זי צוריק צו די manager, די צייט וואס רבי חיים האט געזאגט, זאגט ער אונז האבן דאך זאכן וואס זענען בגדר דבר האבד, אונז מוזן זיין אפן, אונז האבן נישט קיין option, מוז זיין אפן חול המועד. איז זי צוריק געגאנגען צו רבי חיים, רבי חיים האט געזאגט גיי צו א רב, זאל ער דיך פסק'נען וועלכע זאכן זענען really גדר בגדר דבר האבד און וועלכע זאכן נישט, און דאמאלס וועט שוין זיין גענוג. איז זי געקומען צו רב זילבערשטיין זאגן איך בין געקומען צום רב פרעגן, דער רב זאל מיך פסק'נען וועלכע זענען okay און וועלכע נישט. ארלעדיגט, האט ער גע'פסק'נט, האט ער געוויזן, ער האט געגעבן הדרכה, פיין. איז ער צוריק געגאנגען צו זיין שוואגער רבי חיים קאניעווסקי, און פרעגט אים וואס איז די שייכות צווישן ארבעטן חול המועד און צוברעכן די פיס און וויי טון די פיס? האט ער געזאגט אז ס'איז א אפענע ירושלמי, שטייט אין סוף פרק פרק ד' מעשר שני, אז ס'געווען איינער וואס האט געהאט עטליכע חלומות מיט פראבלעמען מיט די פיס, איז מען געגאנגען צו רבי עקיבא, רבי עקיבא האט פותר חלום געווען אז דאס איז וועגן מ'האט געארבעט חול המועד. אין מדרש האט רבי יעקב האט רבי חיים געזאגט אזוי ווי רבי שיע האט שוין ווייטער דא מגלה געווען, שטייט עס אביסל קלארער רגל תחת רגל. רגל תחת רגל און ממילא היות מ'האט מחלל יום טוב געווען מ'האט געארבעט יום טוב מער ווי ס'דארף צו זיין אז אויסקומען די פראבלעמען אין יום טוב. okay. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר בן יעקב אומר, בית שמאי אומרים בית שמאי זאגן שתי מתנות שבחטאת, די צוויי וואס זענען mandatory ביי די חטאת, ואחת שבכל הזבחים ביי אלע אנדערע קרבנות, מתירות גייט מתיר זיין די קרבן אז מ'קען שוין מקטיר זיין די זאכן וואס מ'דארף ארויפלייגן אויפן מזבח, אזוי אויך דאס גייט מתיר זיין די פלייש צום עסן, און since דאס איז considered אזא הארבע עבודה וואס דאס גייט מתיר זיין און געבן די okay ארויפצולייגן אויפן מזבח, טאמער גייט מען דעמאלס האבן א שלעכטע מחשבה גייט עס קענען מאכן פיגול. מה שאין כן טאמער מ'האט שוין געלייגט איינס ביי א חטאת איז it's not done yet, ס'קען נאכנישט מקטיר זיין די אימורים, מ'קען נאכנישט עסן די פלייש ווייל לויט בית שמאי זענען צוויי מעכב, און since we're going מיט שיטת בית שמאי, טאמער האט ער געהאט מחשבת פיגול ביי איין מתנה, גייט ער נישט מחטא, מ'גייט עס נישט מפגל זיין, it's considered, איך ווייס וואס געשען ביים צוגאנג, I'm getting stuck in bubble gum, חצי מתיר, ס'איז נישט קיין גאנץ, כדי צו זיין פיגול דארף עס זיין די גאנצע עבודה, די גאנצע צייט, since it's only 50%, איז נישט פיגול applicable. בית הלל אומרים אחת שבחטאת ואחת שבכל הזבחים, איינס ביי חטאת, איין מתנת דם אויף די מזבח, אזוי אויך ביי אלע אנדערע קרבנות מתירות גייט מתיר זיין סיי די אימורים מקריב צו זיין סיי די פלייש צום עסן, אויב אזוי since that's די full עבודה און מפגלת גייט עס מפגל זיין היות איינס אליינס קען שוין כשר מאכן איז עס א מתיר שלם א full he has all the keys to be מתיר די פלייש מקטיר צו זיין צו עסן די פלייש וואס די מענטש דארף עסן אויב אזוי גייט פיגול יא ארבעטן. מתקיף לה רב אושעיא, האט רב אושעיא געפרעגט א קשיא, אם כן, לויט בית שמאי, איז חטאת נישט מפגל ביז ס'וועט זיין ביי צוויי נתינות, לויט בית הלל, איז מחמיר לויט וויאזוי מען קוקט עס יעצט אן, אז אפילו ביי איין נתינה איז עס אויך שייך פיגול. אויב אזוי we have אונז האמיר דא א פאל ווי די בית שמאי זענען מיקל און די בית הלל זענען מחמיר. so ס'דא א special list וואס מ'רעכנט אויס אלע פלעצער ווי די בית שמאי זענען מיקל און די בית הלל זענען מחמיר. וואלט מען עס געדארפט list ן אין יענע list, ליתנייה גבי קולי בית שמאי וחומרי בית הלל. פארוואס דא האט מען עס נישט דא געלערנט? מסכת עדיות איז דא משניות הלכות ווי די בית שמאי זענען מיקל און די בית הלל זענען מחמיר. אמר ליה רבא האט רבא געזאגט צו רב אושעיא כי איקשלו ווען מען האט געפרעגט די שאלה איז די שאלה וועגן מתנות דם וואס איז וויכטיג ביי א חטאת להיתירא איקשלו האט מען געוואלט מיקל זיין מען האט געוואלט האבן א היתר די שאלה איז געווען טאמער מען קען שוין ארויף לייגן די פלייש אויף די מזבח צו מען קען שוין עסן די פלייש so די שאלה איז געווען טאמער די פלייש איז מותר אדער אסור so קומט אויס די בית שמאי וואס זאגן עס דארף זיין צוויי זענען מחמיר די בית הלל וואס זאגן אז איינס איז גענוג זענען די מיקל that's why I didn't make it to that list. Okay, די דריי מתנות, די last three, זענען נישט מעכב האבן מיר געשמועסט. וואס וועט זיין לגבי אנדערע הלכות? אמר רבי יוחנן, שלש מתנות, די לעצטע דריי שבחטאות וואס זענען נישט מעכב די כפרה, אינן באות בלילה, טאר מען זיי נישט לייגן אויף די מזבח ביינאכט, ובאות לאחר מיתה, און מען קען עס יא לייגן אפילו נאכדעם וואס די בעל הבית איז געשטארבן, טאמער די בעל הבית איז געשטארבן נאך די original ערשטע נתינה. אזוי אויך, די קרבן גייט נישט ווערן פסול טאמער די בעל הבית איז געשטארבן נאך די ערשטע נתינה, והמעלה בהן בחוץ, דער וואס גייט עס ארויפלייגן אויפן פייער אינדרויסן, חייב גייט זיין חייב. so, אויב איז דא אויב איז חייב א עונש פאר דער וואס לייגט די קדשים אינדרויסן פון בית המקדש גייט ער באקומען די עונש, he qualifies פאר that עונש. קומט אויס מיט צוויי דינים האבן די לעצטע דריי די דין אזוי ווי די ערשטע, אזוי ווי די original one, די real זריקה, ביי איינס איז עס נישט אינגאנצן גלייך אז מ'קען עס מקריב זיין אפילו לאחר מיתה. אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, יש מהן כתחילתו, לגבי חלק הלכות, ווערן זיי, די later דריי זענען אזוי ווי די ערשטע, אזוי ווי די ערשטע מאל לייגן די בלוט, ויש מהן כסופו, ס'איז דא אמאל פארשידענע זאכן וואס זיי האבן אזוי ווי די סוף עבודה, אזוי ווי די שירי הדם וואס מ'גייט אריינלייגן ביי די יסוד המזבח. לגבי אכט זאכן, זענען זיי אזוי ווי די ערשטע, חוץ ולילה זרות וכלי שרת קרן ואצבע כבש ושיריים כתחילתו, אזוי ווי די ערשטע, חוץ איז אז דער וואס לייגט די מתנות פון די דם אויף די מזבח אינדרויסן פון די בית המקדש אינדרויסן פון די עזרה איז חייב כרת אדער א חטאת טאמער ס'איז געווען בשוגג, היות דאס דאס איז די ריכטיגע זריקה it's mandatory איז א ממש א עבודה איז דא די איסור כרת, לילה איז מיינט מ'טאר עס נישט לייגן אויף די מזבח ביינאכט ווייל די דם ווערט פסול ביי די שקיעת החמה, זרות, א פרעמדע מענטש טאר עס נישט טון ס'איז א real עבודה דער וואס טוט עס יא א זר וואס טוט עס איז חייב מיתה בידי שמים. כלי שרת, מען דארף עס נוצן דווקא כלי שרת, ס'איז ממש א עבודה, מען מוז נוצן כלי שרת, קרן, מען דארף עס לייגן אויף די קרנות מזבח or at least פאר א מינימום above די upper level above די רויטע פאדעם, אצבע, אפילו די דריי מתנות וואס זענען נישט מעכב, דארף מען עס שמירן מיט די פינגער אין די כלי שרת, נאכדעם וואס מען טונקט איין די פינגער אין די כלי שרת און אזוי שמירן אויפן מזבח, כיבוס, טאמער ס'איז ארויפגעגאנגען אויף די בגדים, דארף מען עס אויסוואשן אין די בית המקדש אין די עזרה, פאר אזוי ווי ביי די ערשטע נתינה, שיריים, נאכדעם וואס מען לייגט די מתנות אויף די מזבח, די איבעריגע בלוט וואס ליגט אין די כלי הייסט שיריים, מען דארף עס לייגן ביי די יסוד המזבח. so אויב די כהן האט מקבל געווען די דם החטאת מיט פיר כלי שרת, און ער האט געגעבן each מתנה פון איין כלי, whatever בלייבט איבער ווערט אלע שיריים, און ממילא דארף מען עס לייגן ביי יסוד המזבח. אונז האבן געשמועסט אין צוויי סארט פלעצער ווי מען האט געקענט אויסגיסן די בלוט, איינס איז געווען די יסוד המזבח און איינס איז געווען די אמת המים, די regular sewer system אזוי ווי, so די די היות דעס האט עפעס א upper level פון קדושה דארף מען עס לייגן דווקא ביי די יסוד המזבח, אבער לגבי פיר הלכות קען מען זיי נוצן אזוי ווי די lower level אזוי ווי די lower מדריגה אזוי ווי די סוף פון די עבודה אז מ'קען עס מקריב זיין אויכעט לאחר המיתה, לא שרי גייט עס נישט מתיר זיין די פלייש לא מפגל זיי מאכן נישט קיין פיגול, לא עיילי לגבוה די בלוט וואס מ'האט דארטן געלייגט גייט נישט ווערן פסול אויב ס'גייט אריין אין די היכל, כסופן אזוי ווי די דין פון שיורי הדם. so מיתה, אויב דער בעל הבית איז געשטארבן, דער בעל הבית פון די חטאת איז געשטארבן נאכדעם וואס מ'האט שוין געלייגט איינמאל בלוט איז די rest פון די דריי מתנות קענסטו לייגן לאחר מותו, לא שרי מיינט די אנדערע דריי גייען נישט מתיר זיין די אמירי הקרבן פאר די מזבח ווייל זיי זענען שוין מותר געווארן פון די ערשטע, לא מפגל again ס'איז נישט די עיקר עבודה דאס איז נאר מאכט נאר פיגול ביי די ערשטע נישט ביי די שפעטערדיגע דריי, לא עיילי לגבוה די תורה זאגט וכל חטאת אשר יבא מדמה אל אוהל מועד לכפר בקודש, לא תאכל באש תשרף, תשרף מען דארף עס פארברענען, in other words אז מען האט אריינגעברענגט די בלוט פון די חטאת חיצונית צו די היכל כדי צו געבן א כפרה דארטן, כדי צו שפריצן אינעווייניג, גייט די חטאת ווערן פסול. אבער, אויב האט מען שוין געגעבן די ערשטע מתנה אויף די מזבח החיצון אזוי ווי עס דארף צו זיין, און נאכדעם נעמסטו אריין די בלוט אינעווייניג, גייען די דריי, היות די דריי מתנות זענען נישט מעכב, עס גייט אריינגיין אין די היכל, די חטאת גייט בלייבן כשר ווייל ס'איז כשר וועגן די ערשטע. די reason אויף דעם איז ווייל די פסוק זאגט אז די פסול איז נאר לכפר בקודש. דעמאלטס גייסטו האבן א פראבלעם, but די כפרה was done already מיט די ערשטע, אויב אזוי האסטו נישט די אלע problems. גייט רב פפא ברענגען א ראיה צו זיין פסק. אז א בגד וואס מ'האט געשפריצט אויף דעם די בלוט פון די דריי מתנות דארף מען עס אויסוואשן, אמר רב פפא מנא אמינא לה פון ווי נעם איך מיין הלכה, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, שטייט אין די משנה דא דף צ"ג עמוד א', ניתז מן הצוואר, טאמער בלוט פון די חטאת האט ארויסגעשפריצט directly פון די האלז, פון בשעת'ן שעכטן, על הבגד אויפן בגד, אינו טעון כיבוס, ס'איז נישט אריין אין א כלי שרת, אויב אזוי דארפסטו גארנישט טון, דארף מען נישט אויסוואשן די בגד, די reason איז די פסוק זאגט ואשר יזה מדמה על הבגד אשר יזה עליה תכבס במקום קדוש, די תורה האט אנגעכאפט א לשון יזה, ס'גייט שפריצן די בלוט אויף די בגד, but די ריכטיגע לשון וואלט געדארפט זיין אשר יתן אדער אשר יפול, ווייל מ'האט עס נישט געטון מיט א כוונה, הזאה מיינט מיט א כוונה צו שפריצן אויף די מזבח. האבן חזל געדרשנט דווקא א בגד וואס מ'האט געשפריצט בלוט וואס איז ראוי צו גיין אויפן מזבח דארף האבן כיבוס. Now, as long as it wasn't אין א כלי שרת איז עס נאכנישט ראוי צו שפריצן. אויב אזוי איז עס סתם רעגולער בלוט און מ'דארף עס נישט אויסוואשן דווקא אין די בית המקדש. מן הקרן, טאמער ס'האט געשפריצט בלוט פון די קרן פון די מזבח מן היסוד פון א שפעטערדיגע צייט אויף די בגד, אינו טעון כיבוס דארף מען עס נישט אויסוואשן, ווייל די תורה זאגט אשר יזה וואס מ'גייט שפריצן, נישט אשר הזו וואס מ'האט שוין געשפריצט אין past tense, נאר א לשון עתיד איז משמע דווקא בלוט וואס גייט זיין אויף די מזבח שפעטער, דאס דארף מען אויסוואשן, נישט בלוט וואס מ'האט שוין געלייגט אויף די מזבח, that's not גייט נישט מאכן mandatory אז מ'מוז עס אויסוואשן. אבער הא מן הראוי לקרן, בלוט וואס איז ראוי צו גיין אויפן קרן, טעון כיבוס דארף מען אויסוואשן, אשר יזה, ס'איז ראוי צו גיין אויפן מזבח. זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין גוטע ראיה, ווייל ולטעמיך, לויט דיר רב פפא, דו ביסט מדייק אזוי פון די לשון אז ס'מיינט א future, דארף מען קוקן אויף די אנדערע פלעצער, מן היסוד, אינו טעון כיבוס, לכאורה קען מען מדייק זיין, ס'איז געשטאנען ווייטער דארט אין די משנה אז טאמער ס'האט געשפריצט פון די יסוד, דארף מען עס נישט אויסוואשן. אפשר זאל מען מדייק זיין, הא מן הראוי ליסוד, אויב ס'איז ראוי צו גיין באלד צו די צו די יסוד, טעון כיבוס זאל מען יא דארפן שפריצן, דארפן אויסוואשן, אבער that doesn't make sense. די פסוק זאגט ואשר יזה מדמה על הבגד אשר יזה עליה תכבס כתיב שטייט אין פסוק איז משמע די חיוב כיבוס איז דווקא אויב ס'איז ראוי צו גיין אויפן מזבח, פרט לזה די שיריים וואס גייען נישט גיין שכבר הזו און ס'האלט מען שוין נאכן שפריצן אויפן מזבח, אויב אזוי וויאזוי גייסטו מסביר זיין די end פון די משנה? זאגט די גמרא ווייסטו ווער ס'גייט לערנען די end פון די משנה? הא מני ווער איז דער מאן דאמר ר' נחמיה? ס'גייט אזוי ווי ר' נחמיה וואס האלט אז אפילו די שיורי דם החטאת וואס גייט אויף די בגד נאכן שפריצן דארף מען אויך אויסוואשן. ניין אונז האבן געלערנט אין א משנה דף קי עמוד ב', ר' נחמיה אומר ר' נחמיה זאגט שיורי הדם שהקריבן בחוץ די עקסטרע בלוט וואס מ'האט מקריב געווען אינדרויסן חייב, דארף מען יא אויסוואשן. איינער וואס שפריצט די שיורי הדם אויף די מזבח אינדרויסן פון די בית המקדש, איז חייב אלס מעלה קדשים אינדרויסן פון די מזבח. So רבי נחמיה וואס איז מחייב אויף שפריצן די בלוט אינדרויסן, ער האלט אז די בלוט איז נאך considered אזוי ווי real בלוט פון א קרבן, אויב אזוי it has all די חומרות פון real בלוט פון א קרבן. פארוואס? ווייל אונז זעמיר נאכנישט פערטיג, מ'האט עס נאכנישט געלייגט ביי די יסוד. יא, אפילו די בלוט האט געשפריצט אויף זיין בגד, גייט מען עס אויך דארפן אויסוואשן. So די בלוט וואס איז ראוי צו גיין אויף די דריי לעצטע מתנות, גייט דארפן האבן כיבוס, אזוי ווי מ'האט מדייק געווען פון די רישא פון די משנה דארט וואס האבן געברענגט. But די חכמים דינגען זיך אויף ר' נחמיה אין די לעצטע משנה, זיי האלטן אז דער וואס ברענגט ארויף שיורי הדם אינדרויסן איז נישט חייב, לויט די חכמים גייט אויסקומען אז טאמער די שיורי הדם איז געגאנגען אויף די בגד דארף מען נישט האבן קיין דארף מען עס נישט אויסוואשן. אויב אזוי האסטו נישט קיין ראיה אז די בלוט וואס איז ראוי פאר די דריי מתנות איז נישט מעכב זאל נאך אלץ דארפן האבן כיבוס. וואס, לאמיר צוזאמנעמען די give and take over here, די גמרא האט געוואלט טענה'ן against רב פפא אזוי, אויב דו גייסט מדייק זיין פון די משנה אז דם הראוי פאר די דריי מתנות וואס זענען נישט מעכב דארף מען אויסוואשן, וואלסטו געדארפט מדייק זיין די זעלבע לימוד, די זעלבע סארט לימוד אז די שיורי הדם דארפן אויך האבן כיבוס. Now, בהכרח גייט מען מוזן זאגן די משנה גייט אזוי ווי ר' נחמיה. Now, there's nobody וואס דינגט זיך אז לויט ר' נחמיה די עקסטרע בלוט דארף מען טאקע אויסוואשן ווייל ער האלט אז די שיורי הדם דארף האבן כיבוס, אבער וואסערע ראיה האסטו אז די חכמים וואס דינגען זיך מיט ר' נחמיה האלטן אויך אזוי און זיי זענען מודה צו די הלכה און זעהן מיר נישט אין ערגעץ די חכמים זאלן מודה זיין. So מיט דעם האט מען אפגעשטופט די ראיה פון רב פפא וואס די גמרא האט געוואלט ברענגען היות ר' נחמיה האלט אז המעלה שיורי הדם בחוץ איז חייב, ער האלט אז די בלוט וואס ווערט געשפריצט אויף די בגד דעמאלטס דארף מען אויך אויסוואשן, אבער לויט די חכמים נישט. אבער זאגט די גמרא, דו קענסט אפילו נישט זאגן ס'שטימט אזוי ווי ר' נחמיה, ווייל אימר דשמעת ליה לר' נחמיה, ווען האסטו געהערט די דין פון ר' נחמיה דווקא ביי שיורי הדם, דאס איז דווקא לענין העלאה, עס ארויפברענגען אינדרויסן, אבער פארוואס ווייל מידי דהוה איברים ופדרים ס'איז אזוי ווי די שיורי, די כ'גיי צוגלייכן די עקסטרע בלוט צו די איברים פון די עולה, צו די חלבים פון די אנדערע קרבנות, וואס מ'איז אויכעט חייב אויב מ'נעמט עס ארויס אינדרויסן even though מ'לייגט עס נישט אויף די מזבח און זיי האלטן נישט צוריק די כפרה פון די קרבן. So היות מיט דעם אלעם זענען זיי נאך אלץ ראוי ארויפצוגיין אינעווייניג אויף די מזבח אין די עזרה, אזוי אויך די שיריים איז ראוי צו גיין אויסצוגיסן אויף די יסוד המזבח בפנים, פארדעם איז דער וואס איז מקריב אינדרויסן גייט זיין חייב. אבער ווער זאגט לענין כיבוס מי שמעת ליה, ווער זאגט אז לגבי אויסוואשן גייט ער אויך האלטן אז ס'האט די status פון א real קרבן אז מ'מוז עס אויסוואשן? מ'דארף עס וואשן אין די בית אין די בית המקדש, correct. און ביסט גערעכט רבי נחמיה האלט טאקע אזוי, והא תניא אזוי האבן מיר טאקע געלערנט אז דמים הטעונין יסוד, any בלוט וואס דארף האבן זאל עס אריינלייגן אין די special פלאץ ל"ט עמוד א' ביי די יסוד, טעונין כיבוס דארף מען אויך אויסוואשן, און אויב ס'איז דארף עס אויסוואשן ס'האט איר. חומרות און מחשבה מועלת בהן, א שלעכטע מחשבה גייט מפגל זיין, אויב האט מען אויסגעגאסן די בלוט אויף די יסוד פון די מזבח מיט א מחשבה כ'גיי עסן די קרבן לאחר זמנו, גייט עס ווערן די קרבן פיגול, ווייל די יסוד פון דעם פיגול איז ס'דארף זיין בשעת עבודה, אויב אויסגיסן די בלוט צו די יסוד איז considered א real עבודה, דעמאלטס גייט פיגול ארבעטן ביי דעם. והמעלה ממנו בחוץ, איינער וואס איז מעלה די בלוט, ברענגט עס ארויף פון דרויסן פון די בית המקדש חייב גייט זיין חייב, ודמים הנשפכין לאמה, בלוט וואס מ'גיסט אויס דארטן צו די אמת המים, צו די waste, אין טעונין כיבוס דארף מען נישט אויסוואשן, ואין מחשבה מועלת בהן, ס'גייט נישט העלפן קיין פיגול ביי דעם, והמעלה ממנו בחוץ איז פטור ווייל די אלע זאכן זענען נישט considered עבודה, it's not post עבודה ממילא איז נישטא די חומרות. so די בלוט וואס דארף האבן יסוד און ס'האבן דערמאנט אין די רישא פון די ברייתא זענען לכאורה שיורי הדם. so מאן שמעת ליה דאמר ווער די שיטה וואס האלט אז מעלה מעיין פון די שיורי הדם בחוץ גייט זיין חייב? ר' נחמיה, דאס גייט אזוי ווי ר' נחמיה. so דאס איז די ברייתא גייט לכאורה אזוי ווי ר' נחמיה. וקאמר און ער זאגט אנהייב פון די ברייתא אז אפילו די בלוט טעון כיבוס דארף מען יא אויסוואשן. זעסטו לויט ר' נחמיה א בגד וואס האט געשפריצט בלוט אויף פון דם החטאת דארף מען אויסוואשן אזוי ווי אונז האבן פארשטאנען אין זיינע ווערטער. דאס געזאגט ווער ווייסט? פון ווי ווייסטו ווער זאגט? איך ווייס דאך אז ס'איז אזוי. זאג מיר אויב אזוי אז מ'רעדט וועגן די שיורי הדם, קען דען זיין אז אויף די בלוט זאגט די ברייתא מחשבה מועלת בהן אז ביי די שיורי הדם זאל א שלעכטע מחשבה ארבעטן צו מאכן פיגול? והתניא אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, יצאו, excluded פון די עבודות וואס מ'קען מפגל זיין בשעת'ן טון, שיריים, די עקסטרע בלוט צו די יסוד, והקטרת האימורין און מקטיר זיין די אימורין אויף די מזבח שאין מעכבין את הכפרה since they don't hold back די כפרה טאמער מ'האט עס נישט געטון איז די כפרה anyway אין עפעקט, אויב אזוי שאין מחשבה מועלת בהן קען מען נישט מפגל זיין at that point, so אויב אזוי פון די רישא קען זיך נישט רעדן וועגן שיורי הדם, so כי תניא ההיא ווען דען ווען די ברייתא זאגט דמים הטעונין יסוד וועגן וואס רעדט מען? בשלש מתנות שבחטאת וואס זענען נישט מעכב די כפרה, דארט האט די ברייתא געזאגט דווקא דארט אז מען דארף עס אויסוואשן, קומט אויס אונז טרעפט מען נישט קיין שום פלאץ אז ר' נחמיה זאל האלטן די שיורי הדם זאל מען דארפן אויסוואשן, ווייל איך גיי לערנען פשט אז מען רעדט וועגן די עקסטרע די דריי corners די three out of four corners וואס זענען נישט מעכב די כפרה. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז דו זאגסט אז די ברייתא רעדט זיך וועגן די דריי די לעצטע דריי מתנות טעונה יסוד מוז מען עס דען לייגן אין יסוד לקרן אז מען קען עס לייגן דארטן מען לייגט עס אויף די מזבח אליינס נישט אויף די יסוד די official place ווי מען לייגט די בלוט בדיעבד איז אפשר okay on די bottom but נישט אז מען לייגט עס אפיציעל גלייך אריין אין די יסוד. זאגט די גמרא אימא ניתנין יסוד, ס'מיינט נישט די ברייתא מיינט צו זאגן אז מ'גייט עס לייגן צו די יסוד אזוי ווי ס'איז, נאר די עקסטרע בלוט איך דארף עס אויסגיסן שפעטער ביי די יסוד, די שלש מתנות האחרונות די extras גייט מען לייגן אין די יסוד. פרעגט די גמרא, אויף דעם שטייט אין די ברייתא אין מחשבה מועלת בהן אז מ'קען עס נאך מפגל זיין, והא אמרת דו האסט געזאגט לגבי די דריי מתנות די later three, לא שריא ס'איז נישט מתיר די פלייש ולא מפגלא ס'קען נישט מאכן קיין פיגול, ולא עיילי לגואי מ'טאר עס נישט ארייננעמען כסופן, אזוי ווי די מתנות זענען נישט מתיר די פלייש פון די קרבן באכילה, זיי מאכן נישט קיין פיגול מיט א שלעכטע מחשבה צו עסן די קרבן אדער מקטיר זיין די אימורים חוץ לזמנו, די בלוט וואס מען דארף לייגן איז נישטא קיין תורת פסול ווען מען נעמט עס אריין אין די היכל, אזוי ווי די שיורי הדם וואס מען אזוי ווי שטייט דארטן ביי די סוף עבודה פון די דם, ביי די שיורי הדם וואס מען גיסט אויס צו די יסוד. so אלא נאר וואס דאן גיי איך מוזן זאגן אז די ברייתא רעדט די ברייתא רעדט זיך נישט וועגן די לעצטע דריי מתנות פון החטאת חיצונה, כי תניא ההיא ווען דען וואס דען מיינט די ווערטער דמים הטעונין יסוד, בדמים הפנימיים, בלוט פון א חטאת הפנימי וואס מ'דארף עס גיסן ביי די מזבח החיצון, ווייל based אויף די דעה אז די חטאת הפנימיות איז די שפיכת השיריים די עקסטרע בלוט דארף מען לייגן ביי די יסוד גייט יא דא מעכב זיין די כפרה, לגבי די בלוט וואס איז זייער וויכטיג פאר די כפרה זאגט די ברייתא מ'דארף האבן כיבוס, מחשבות גייען העלפן צו מ'קען נאך מאכן פיגול, נישט לגבי די רעגולער שלש מתנות פון א רעגולער חטאת, זיי זענען נישט מעכב די כפרה, דווקא די פנימיות זענען די מעכב די כפרה. so okay, אבל בדמים החיצונים מאי, וואס גייט טאקע זיין וועגן די דריי extras, וואס גייט זיין די הלכה, פטור גייסטו מיר זאגן okay, אז די אלע הלכות וואס די ברייתא האט אויסגערעכנט זענען נישט applicable. אויב אזוי, אדתני אנשטאטס די ברייתא זאל זאגן צום סוף, דמים הנשפכין לאמה, איך מאך א חילוק, טאמער די הלכות גייען אן דארטן אז די בלוט זענען נישט פסול נאר any בלוט וואס מ'גיסט אריין אין די אמה אין די אמת המים פסל'ן נישט, ליפלוג וליתנן בדידה זאל מאכן די חילוק ביי די שירי הדם וואס זענען כשר במה דברים אמורים, ווען איז געזאגט געווארן די זאכן אין די רישא אז מ'דארף האבן כיבוס, א מחשבת פיגול ארבעט ביי זיי און איינער וואס איז זיי מעלה אינדרויסן איז חייב, בדמים הפנימיים ביי חטאת הפנימי וואס מ'האט מקטיר געווען וואס מ'געשפריצט בלוט אינעווייניג, אבל בדמים החיצוניים ביי א חטאת, again it's much more closer ביידע זענען חטאת, פטור זענען די הלכות נישט applicable, פארוואס האט די ברייתא געדארפט גיין צו א פלאץ פון דמים פסולים וואס איז א much bigger contrast ווי מען לייגט די בלוט צו די אמה versus בלוט וואס מען דארף האבן די יסוד מען קען מאכן די חילוק צווישן א חטאת א חטאת הפנימי versus א חטאת חיצוני. זאגט די גמרא הא מני ווייסטו וועם דאס גייט ר' נחמיה היא ס'גייט אזוי ווי ר' נחמיה דאמר וואס ער זאגט שיורי הדם אפילו פון א חטאת חיצוני שהקריבן בחוץ וואס מען האט מקריב געווען אינדרויסן פון די עזרה חייב גייט מען זיין חייב ולא מיתני ליה תלתא פטירי לבהדי תלתא חיובי לשיטתו קענסטו נישט לערנען די שיורי הדם פון די חטאת חיצוניות דריי פסוקים וואס גייען זיין פטור versus די דריי פסוקים וואס זענען חייב, וואס האבן געלערנט אין די רישא פון די משנה חטאת פנימיות, ווייל ביי איינע פון די דינים זענען זיי גלייב, זענען זיי גלייך, ווייל ביי א מעלה און לחוץ ביי ביידע גייט מען זיין חייב, so you don't have three versus three. פאר דעם האט ער בעסער געוואלט אנכאפן די סיפא א פאל פון דמים הנשפכים לאמה צו ווייזן דריי חילוקים. so לויט דעם קען איך בעסער מסביר זיין די ברייתא אז מ'רעדט וועגן שירי הדמים פון אינעווייניג, even though די שירי דמים החיצונים איז מער איז ער מודה אז מ'דארף האבן כיבוס און ס'איז נישטא קיין proof צו זאגן אז די ברייתא רעדט זיך ביי די דריי מתנות פון די חטאת. קומט אויס למסקנא ס'דא דריי groups. לאמיר זאגן די ערשטע הייסט שירי דם פנימיים, זיי האבן אלע חומרות. די חטאת פנימי פון די בלוט פון א אינעווייניגסטע חטאת האט אלע דריי חומרות. number one, ס'דארף האבן כיבוס אויב ס'איז געגאנגען אויף א בגד. number two, א מחשבה גייט העלפן פאר פיגול. number three, המעלה מהן בחוץ גייט זיין חייב. category number two איז שירי דם החטאת החיצוני, זיי האבן צוויי קולות, ס'דארף נישט האבן קיין כיבוס, מ'קען נישט מפגל זיין ביי אים, אבער לגבי המעלה בחוץ אויב מ'גייט עס ארויפברענגען אויפן מזבח אינדרויסן פון די בית המקדש איז נישט אזוי קלאר און ס'גייט זיין תלוי אין די מחלוקת, לויט ר' נחמיה גייט מען זיין חייב, לויט רבנן גייט מען זיין פטור. די דריטע איז דמים הנשפכין לאמה צו די אמת המים, לויט יעדע איינע איז דא אלע דריי אלע דריי קולות, זיי דארפן נישט האבן קיין כיבוס, מ'קען נישט מאכן קיין פיגול, און המעלה מהן בחוץ גייט זיין פטור. אבער מ'זעט דא א יסוד, א קליינע פרט קען מאכן ריזיגע changes. צו האבן געזען בלוט די זריקה ראשונה האט אלע חומרות, די לעצטע דריי האבן ווייניגער חומרות, שיורי הדם האט נאך א lower bracket, דם הנשפך לאמה איז נאך אפילו ווייניגער, אנדערע מדריגות, now even though אלע קומען ארויס פון איין בהמה, אבער יעדע קליינע change קען מאכן א ריזיגע חילוק אין הלכה. רב זילבערשטיין ברענגט דארט אין זיינע ספרים אז איינער פון די גדולי ראש ישיבות, ער שרייבט נישט ווער ס'איז, איז געווען בילדותו אין די ליטע אין די שטאט קריניק. איך מיין רבי יענקעלע קאלינסקי האט מען איז אויך געווען פון די שטאט קריניק, פון די שטאט קריניק, מ'האט אים גערופן יענקעלע קריניקער, אזוי האט מען אים גערופן, על כל פנים, קען זיין ער מיינט אים, but ער שרייבט נישט ווער ס'איז. ברענגט ער דארטן אז ס'איז געווען א יונגל, גאר א ווילד יונגל, און די רב פון שטאט האט באמערקט אז ער האט טאלאנט, ער איז א שארף יונגל, האט א גוט קעפל, קען וואקסן א אדם גדול, און אבער ער האט ארומגערודערט, האט ער אים אריינגערופן, ער זאגט ער דארף זיין העלפ ביי דין תורה. דער יונגל האט זיך געפרייט אז דער רב רופט מיך פאר דין תורה, sounds interesting, ווי קען איך צוהעלפן? זאגט ער קום, קום אריין. ער רופט אים אריין, וואס איז די דין תורה? די ספר תורה מיט די שיך. קוקט אים אראפ ווי ער איז אראפ פון די לבנה, זאגט אזוי, די שיך טענה'ט, איך מיט די פעל פון די ספר תורה זענען ביידע געקומען פון די זעלבע בהמות, די זעלבע שטאל, געגעסן די זעלבע שטרוי, געטרינקען די זעלבע וואסער, אים מאכט מען א מעיל, מען טאנצט מיט אים, מען פרייט זיך מיט אים, ער ווערט עלטער באקומט ער קבירה, מה שאין כן די שיך, יעדער טרעט אויף מיר, מען נעמט מיך אריין אין די בלאטע, אריין אין די שמוץ, it's just not fair, ביינאכט after the first thud קומט נאך א thud, מען ווארפט עס אין א אנדערע עק שטוב, נישט ביי יעדע איינער, anyway, על כל פנים, ווען מען ווארפט, ווען עס ווערט עלטער ווארפט מען עס אין די garbage, ווי איז יושר? ס'איז נישט fair. so די קינד איז געווען גרייט צו פסק'ן, די שיך איז גערעכט, ער האט א גוטע point. כאפט אים אן דער רב טאטע זאגט איין second, איין second, ס'דא איין גרויסע פרט וואס מ'האט אויסגעלאזט. די וועג וויאזוי מ'קומט צו צו די finished product איז completely different. די שיך וואס טוט מען? מ'נעמט עס אראפ פון די בהמה, מ'פארטריקענט עס, you smooth it out a little bit, connect עס צו א זויל פון א שיך און it's ready for use. די ספר תורה דארף זיין קלאף, דארף זיין ריין, דין, ווייך, אנצוקומען צו דעם דארף מען skin ען, דארף אראפנעמען די האר, דארף עס אויסציען, אויסטריקענען, מען זעצט עס, מען פארט עס איבער multiple times ביז ס'ווערט זייער זייער ווייך, ווייך, מען לייגט עס אריין אין וואסער פאר א לאנגע צייט, ביז finally איז עס זייער גרייט. זאגט ער דאס איז נפקא מינה, טאמער איז מען גרייט אדורכצוגיין שווערע מצבים, זיך אויסצוארבעטן, אויסצואיידלען, קען מען אנקומען מען זאל אים מחבק זיין, מען זאל אים hug ן, מען זאל אים קישן, מען זאל טאנצן מיט אים, אבער אן קיין עבודה קומט מען נישט אן צו דעם, מען קומט אן צו די mud, צו די שמוץ, און צו די garbage can. די קינד האט פארשטאנען, א nine months later, און פון דעם איז אויסגעוואקסן וואס איז אויסגעוואקסן, on that note, לאמיר אפשטעלן דעם שיעור.